Oke guys, kembali lagi di channel Bersama ya. Di kesempatan kali ini saya bakalan ngoyot Rahma nursyifa sama Sekar style. Nah, gimana keseruannya? Ikutin terus videonya. Jangan lupa di like, comment, dan di subscribe guys.
Oke guys, ini unitnya mampir dulu ke oleh-oleh Sari Manis 3 ya. Oke guys, ini unitnya udah prepare hotel ya, dan mau langsung OTW ke Curug Tilu ya.